Meghalaya asor kilometer hini sose nang lutsi towar selam bomlo. Karbi Youth Festival Apartment Diphu Manja KCS Jon do desang sepin pen chiting bomlo. Phuloni constituency MAC Cup football kachepate angdum kiti. Kardom Bini Pranta ma birta longpen nili birta thanmang phi sami Julie Baby nonarjuik tha birtang tonpen. Ahoy kedo araratum kisunga porahut CEM, EM, MLA, MP atum kedo dun clip aputhak WKDCC amaipu sarthe kramsa kapin rem. West Karbi Anglong Pen Meghalaya Ahoy Block 1 Block 2 along alam ki komentu si pajutpon po komentu si Ahoy along ki thertip kedo po apong Ahoy na ki pera jok kacharbo nang aputhak sarkar pen komentu si saikedeng pon po lapen Ahoy along ki do Karbi araratum akisung kumat lo kapajok dun po Ningkan kang tim ka pereso ang bong ben se Ahoy ke do arada tumapan pachechak nang bom poma. Laki ili tum ka do ka ve atum ta kamunthi parsik dun kenang sot. Kither basai ding de pulote mo arni se Ahoy alam ki pen airset prung saratemon nang dokok ta haipo. Birta kelong dun atengke jirikindeng adung mukru pua demalong Meghalaya a sarkar atum kilometer hini sose nang lutsi towar selam bomlo. Lapen hada karara tumapan Meghalaya a waterless along jakong pen amen thapon laplo pusi berta reptun long. Ahoy along alam ki aputhak halapu West Karbi Anglong District Congress Committee amaipu sarthe kramsa pherangke athengno kapangda katengke West Karbi Anglong pen Meghalaya Ahoy along Meghalaya soratum aronre pen akilut bomke West Karbi Anglong arajya semet Ahoy ke do arara tumapan mathapasung binonglo. BJP sarkar CM Tuliram Ronghang alang ni kedamtang suri hini rakre serkep aningkan jangmia chiklo Ahoy along humri damsi chiklo jon throk angbong Ahoy akisung pajokpon pupusi Ahoy kedo arara tumapan lamchak pisi ning pathe tekanglo bonta pini arni CM Tuliram Ronghang alamchak chepapleng pledetlo laso jene kilometer hini sose Meghalaya soratum nang luthusi puthot towar haihoi nang salam bomlo lasi Ahoy along kedo arara tum kisung aporhot CEM, EM, MLA, MP atum kachepatulok lapen kido dongle babang ke chokche lapen pinrem lupusi WKADCC maipu kramsa sangho pherangkya thengno pangdakpon তোমালোকে কাৰ্বি আংলঙৰ সীমামূৰীয়া মেঘালয় সকলে বা খাচী সকলে ইয়াত প্ৰায় 2 কিলোমিটাৰমান কাৰ্বি আংলং আৰু কাৰ্বি আংলং মাটিৰ আগ্ৰাসন কৰিলে গতিকে সঁচাকৈ চিন্তনীয় হ'ব আৰু সঁচাকৈ কাৰ্বি আংলং ৰাইজে যদি উঠি পৰি লাগে ভয়াবহ পৰিস্থিতি হ'ব গতিকে ইয়াৰ প্ৰতি মেঘালয় চৰকাৰ আৰু অসম চৰকাৰ তথা কাৰ্বি আংলং অটোনমাছ কাউন্সিলে সেইটো ইনিচিয়েটিভ ল'ব লাগিব নহ'লে পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি মেঘালয়ে দখল কৰি শেষ হৈ যাব গতিকে সেইটো সঁচাকৈ এটা চিন্তনীয় বিষয় গতিকে মই সেইটোৱে দাবী কৰিব বিচাৰিছে যে বৰ্তমান বিজেপি চৰকাৰ কাৰ্বি আংলং অটোনমাছ কাউন্সিল বিজেপিৰে যে CM, EM বা বৰ্তমান কাৰ্বি আংলং MLA মানসিং ৰংপি তথা আজি আমাৰ MP হৰেন সিং বে ক'ত এসময় লুকাই আছে সঁচাকৈ এক সময় এটা চিন্তনীয় বিষয় গতিকে তেনেকৈ দুখৰ সময় কাৰ্বি আংলং ৰাইজে যিটো মাটিৰ গৈ আছে সেই সময় তেখেতকে মাত মাতিব লাগে কিন্তু সিহঁতে সেই এতিয়া লুকাই আছে গতিকে ৰাইজে সিহঁতক এতিয়া বিচাৰিবলগীয়া সময় এনেকুৱা পৰিস্থিতিত আহিবলগীয়া হৈ গ'ল News Desk Report Karbi Anglong Live Satgang terang arong amikaratum chingrum si pini Karbi ajutang arona tengpen lipson terang aphan rong asar kimi aman ke bad Satgang terang arong along kedamtang thang kedo an rong amikaratum chingrum si lipson terang aphan Karbi ajutang arona tengpen poho phungsi rong asaraman batponlo Lipson terang arta jum hek abang phupusitame alang liphan rong asar aman deng ponang kok atheke alang li sarbura karli tang khorsing terang kedamtang aningkan surihini rakre serkep aningkan priya chiklo ni phai hiniarni arong chawai juilo labang so joine non asupo phansi puthot rong asar aman padeng pon thulo
Ronga saraman ke bara mailong habipin po atum teranga rong ariso basa pherangke kleng dun kleng sarpo lapen ki ong dong arara tumta chitong don si ronga saraman ke bara mailong ningarong chipidun. News Desk Report Karbi Anglong Live. Tarabasa pathua klamlong ingdeng hini phuloni constituency MAC Cup football kachepate angdung kiti pathubonlo. Kedamtang thang ni phai cap arni labangso MAC Cup football kachepate angdung kiti kapathu ahut habe kro polling station pen phuloni circle polling station angbongsi chiphobonlo. Pupu polling station atumta ke pathu ke thek soi lapen kangtang ragajok apor ke hot ateng pen pathu derapi golni chethapsi chedai koilo. La Sophie tiebreaker kapachito rahut phuluni circle polling station atum goal truck si pen haidetlo. La pen habekro polling station atum goal truck an si chitudu non chotlo. Kasa joint secretary barem konglong kro pen kechari pon nong ekapajara mayalong phuluni MAC dorseng ronghang la pen achor Sabina Teron P MAC barem Bhimkanta Chauhan la pen phuluni VDC chairman Kandar kro atum chitong don si kerem ke hai a polling station atum aphan tangka la pen nong epajerdon lo. News Desk Report Karbi Anglong Live. Ingdeng plikebra trok kipleng Karbi risonimso ronga je katalona hot Karbi ajutang jubat ason kachepate dunje aphan diphu manja cases jona hinpen do desang sepin pen charlipon bomlo. Pini pen ni thombek lo kapadak thang ni phai krep ho arni pen lote Karbi Anglong pen ke thenai ning aronga je ajutang Karbi risonimso ronga je mate KYF ingdeng plikebra trok ke chok alira champen talon ponpo. Karbi Cultural Society Paterpi Ponsi Taralangso Karbi People Hall along ke Pado Ponji Labangso Karbi Risonimso Rongaje kisik kedang tame chun kaya sonlo. Karbi ajutang jubat kilun ke kan lapen ason kapathu kachepate pendanglok kaprek ajay mekedeng pensi labangso ning arongaje ajutang pachun ponpo. Laso Parman kaprek aroare matum kisik kedang ason thotsi KCS John atumta chisik tanglo. Ingdeng plikebra trok KYF ahot Karbi ajutang kilong kikan pendanglok ason kapathu kachepate dunchiaphan diphu manja KCS John ahin penta do desang se Charlie pon bomlo. Nimso kirong retnong chingdi hacha kikan lapen lengpum sokchon haihui kachepate dunchiaphan Charlie bomlo. Sarjup Kathar Karbi Anglong Live. NRC ateng pen lakhini Bangladeshi CAA lapen BJP Article 244A Autonomous State kekroikre aputhak ABVP Karbi Anglong Committee atum Karbi Anglong araraphan lamklar chipitha pusi KSA kehang. Kedamtang thang ni phai circap arni Diphu Arboretum and Craft Center along ABVP amai kapado ahot ABVP mai phukimi ahin pen BLT 2003 non-BTR record ateng Karbi Anglong ke do bodo akhaya phan STH ki PG along chekroidun lopu pherang ke atheng no kapangdak alama puthak nilitum KSA lapen Karbi Anglong arada hin pen sodak pen rempon lopusi Karbi Anglong Life asai hemalong pachita ka lopen KSA sai hem chunbang sumitimung bertanang pali. Timung asang ho pachita ka lo along ke jong atengke bodo akhai ke nonta STP do bomlang lasi STP arona tengpen kupisi kaching thora sai ke klem ponjima la solong nilitum ke jong donang ji athaiwe sitame BJP atum khai ke thak pon ke chokche lapen kroi thek the lasi bodo STH alampen Karbi Anglong arlo soluk sodak dokok pulote ABVP atum se adai che enangji anparta NRC atengpen lakhini Bangladeshi CAA lapen BJP Article 244A Autonomous State ke kroy puthak ABVP Karbi Anglong Committee atum Karbi Anglong rat aphan lamklar chipi theknangji pusi pacheta ka lopen KSA kehang paso. News Desk Report Karbi Anglong Live. Pini prime time birta ke lapon se kangton iglo domi thak me kardom.